BJP klembang Robinson Ronghang Jirsong Bey aphan areng ahu kepaso aputhak pherangke amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong keparlo Bithung Rengthama constituency arlo Hanthor arong along BJP klembang Robinson Ronghang Jirsong Bey aphan thang adai avepin pen areng ahu kepaso aputhak pherangke amei kangni pon. Bangso pherangke amei kangni pon along Jirsong Bey kaningje pon ateng ke Therepo 27 ajo porphai 7:30 malom nelitum meeting dobomlo. Meeting along neli ke phone pen mohor nepdunbomlo. Koson aning kematha lone akehai Robinson Ronghang abang nephan nereng nangpasodaklo. Lapen ke Robinson Ronghang alangli ke BJP asong along PS along president lo. President pen amatsi son kachibohong kachichok asai klempon rong pulote kosonsi rat atum aphan kelangpon thekpo. Lapen ke alangli ke government job sitame do. Neli inut abang ke BJP asong pen abang ke klemdundelo. Lapu APHLC asong alongsi pini pen ke chepa-okdunvetpo puta ningjeponthu pusi pherangke pen birta nangpale. Dongkamukam pen Jonasing Rongphar report, Time News Diphu. Angsi, si puthak nanglitum pherangke amei pha pon nangkoklo, than basi milo. Aphrangsi neli kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum labangso, koson apu ho, press meet kepha alamthe neli than ponpe ako neli pachini pon ingtung. Neli abangke ladak Bithung Rengthama constituency along a president lo. Lapen pu neli dung do labangke Khonsing Teron akehai, alangli abangke general secretary lo. Lapen halapu alangli Humborsing Ronghang, alangli abangta Bithung CC along public secretary lo. Lapen dothulang pu alangli abangke Bithung CC committee along assistant secretary lo. Lapen hapu alangli abangke lake town committee, Dongkamukam town committee area along alangli abang vice president lo, Josuel Hanse. Lapen ladak women wing pen chetongdun do, alangli men Lokhimai Rongpipi, alangli dak Bithung Rengthama constituency along president lo. Lapen dothulang Hamren pen sitame nangchetongdun do jo, lapu alangli ni Rosing Lengpi pu sitame alangli Hamren along women wing along organizing secretary or publicity secretary Hindi. La. Nelitum pini pherangke amei kepha nangkok alamthe abang lapulo, kadokave Karbi Anglong arat pu sitame chinilo, kedamtang an Bithung along APHLC amei bilo pulote, mate nelitum la APHLC a-meeting kachobi along tin along pu sitame BJP along klembang abangphu atum mate BJP along agunda atum nelitum aphan kaike ta Bithung along abangke amei chobilo pulote nangpasiksakdunver ti abangke kadokave Karbi Anglong arat pu sitame theklonglo. Lasi lason thakthaksi patumi mate patuve lethot pu sitame ladak Bithung angkang arlo kaparlo dak Hanthor arong a-PS along pu sitame ladak kachibhong kacharvo mate party hiya angbong kachipho pen areng kesonang lapuson ta dolo jo. Lasi laso aphuthaksi nelitum abangke pini press meet abangke kangni. Lasi non abangke neli kipudam kangtung abang lapulo. Alanglitum kaike amat ta kachibhong kacharvo mate APHLC party atum aphan kaita kapangthek-e lasonsi theklonglo. Tame patumi abangke APHLC party pute kalidetlo, amethang alanglitum party hiyan pusi kacharvo asonsi theklonglo. Lasi non kecheng pen kejut an abangke kosonson ma alanglitum kachipho mate kosonson ma abangke alangliphansi neli kapachethani aphansi apor piponlo. Alam abangke lapulo, tuve porphai throksi ba chitim lason along dopo. Nelitum VLC tin meeting pado amat laso meeting kedun ahut amat alangli president he lam thanvoilo amat neli abang video en-unji pu jalo phone pen. Video en-unji pulo phone pen pu en-unbom en-unbomlo amat alangli abang neli phone abang nangthijok. Nangthijok amat laso phone along video ke-en an ke nang delete pilaplo. Amatsi neliphan abang kopi tong nangmatha ne, kopi tong nangtin lo ne. Ta nelitum BJP klem rappet dam rappet arnivang do dam rappet ajirpo angse lo, neli ta BJP along members dodunlo, amat pu kam cherap rappet, dun rappet, mai meeting ta do rappet lo, amat kopi tong nangtin lo ne patu tuve abangke. Amat neli phone nangthijoklo, video enbom ahut, ne video enbom ahut phone nangthijoklo, amat laso a-video delete pilaplo, amat neli reng abang nangpaso thudaklo tuve abang. Tangte kedamtang arni an tame nangli BJP alongsi lapuson kam cherapdunbom. Lasonsi cherapdunbom. Amat pini press meet nangchopha nang-ikok ke lake neli ke, neli ning kepunglo, neli ning kekanglo, amat BJP along abangke chepa-okdun thekthelo. Tangte kopi kechokche si nangliphan, nangli abang nangpapulo lo, kecheng ke. Neliphan kechokche abangke laso mobile nangkethi abangke ladak Hanthor Local Committee a-President Robinson Ronghang lo. Lason political along kakheladun nangji abang ta kali, alangli inut master. Konat master neli? La Vosoida along RL teacher si thanbom. Government teacher ma mate pine private? Government teacher lo. Alangli lason political along loma kacherapji, alangli school ahin lo kachelangpo. Laso abang neli pinrem ponlo alangliphan. Nangli abangke la BJP along kedunde si, lapu APHLC along ke chepa-okdunpo lapuson ning kamatha lo ma mate lapusi dolang lason ning matha do? Labangke neli ahin pen abangke lake neli ning kekang ta binong lo, BJP ahin abangke dodun thekthelo. Nelitum hem isi korte muti do-an seta APHLC alongsi chepa-okdun thaipo. Pini pen anke. Arong abang ladak Hanthor lo, Terang arong. Toni, aphrangsi nangli men than pachini tha te. Patuve nangli sopo aphan BJP klembang atum areng ahu paso aputhak nangli ahin pen rat aphan than klardak pen than pachini tha te. Kopi koson pensi kepho-ik ma? Just neli thanlo, neli sophan pa an areng ahu paso batai batai apot nelitum dun thekthelo. Aphrang pen nanglitum lapuson kopine kachelang un-e lapuson do-ik ma? Ave. Thangta ave, ha bihek thihek pen lapu do rapet, do rapet. Ma pine ok kecho along, pine hore jun along pesta he ave lahai ke. Ave, ave, ave. Kopi pusi do-ik abang ke, kopi pusi ketheng ni aron do ma. Araki pen, araki pen tan pusitame, ma mo pina bingthang vak lote, chingsai dem neng dak chingvai dam nang, pusi alangtum chingvai ni, alangtum isi ardeng isi artum meeting vang lo bo. Ante kopi apotsi ke non ketheng hara kecho hara ni akam. Kedamtang an abang, kedamtang an abang nanglitum BJP alongsi. BJP non ta BJP. BJP la. Ano laso areng sudak si ni yang ya ni laso areng sudak po si nelitum lapu kidun chorana. Non pini pen abang ke nangli abang ke APHLC alongsi kam klem unpo mate cherap unpo pusi matha pon-iklo bo. La mong be he. Hala ke neli korpo veklo, hala aphan namhang kelang si ana din ta danang hon tanang hon pon bo. Non la rong asomar ke kam klem atum he kopi apotsi non sang chiplang den ma. Leader atum ma chiplang. Komat abang pulo ni, areng apaso abang ke thanji ma? Amen. Ha. Hersing Kramsa. Taho, Herbison. Jor Kramsa. Latum korte telo. Jor pen Hersing korte telo. Neli ahin pen ta labangso through social media angno. Neli ahin pen ta labangso through media angno kaningje neli pulo. Alangli inut Robinson Ronghang, alang ke inut a teacher, language teacher, lapen government lo, Vosoida alongsi kethan alangli. Alangli lo tong kethanji ma mate politics masi pathuji ma. Lapen non ason alangli inut a teacher pulote student atum aphan ke lo si than nangji. Non abang ke lapu kalisi student atum aphan lo rong aso atum aphan ke areng ahu peso abang si alangli klem thuro. Labang ke nelitum pen pinrem pamelo lapen high authority tame atum sitame alangliphan ke insai nangma pusi neli pen jongdam atum. Athema alangli inut than abang pinang mati. Lason thang abang jongsi politics along lut-et pulote kopusi kethan abang atum aron lo mante lake. Laso alamthe abangsi neli jongdun atum lo lapen ingsai vek nang pusi neli pen dak through media angno abangsi pachinidunlo. Alangli master pu chechini-et pen la pine song along kacherapdun pen president anghoi chu pen ningkan ko-an dopo? Labang ke dak atum si chinipo, neli pen kachinidun ateng ke la aphrang. Oh, ningkan isi aphrang pen bon dak president keman. Lasi laso abang ke aron kalidetlo. Teacher amonit si dak party along president arpu kethe tan kedengdun abang ke chokche. Lake le pine kekroidun ba supporter puson abang ke chokche. Non abang ke alangli masi thurphut pen masi president anghoi ta cheraidet. Lapen areng ahu peso ta alang pensi cheng pusi mo alanglitum thanlo. Lasi labang ke chokche. Neli pen pudun abang ke. Ye, itum kachopha ateng pen media korte atum kevang apot alangtum aphan chorolo. Lalo pini mo pen het jong ta tuve areng keso BJP hijan pusitame areng keso daklo pusi isi aning oi ning duk dukoklo. Lapen ke non abang ke latum BJP along abang ke alangli ke dodun thekthelo pulo, lasi APHLC along abangsi non abang ke sayang deng nangcherapdunpo lapen APHLC alongsi nangdodunvetpo pusi nelitum a president do, akehai Ajit Timung lapen a secretary dolo, itum along Khonsing Teron lapen itum CC committee pen abang rapet akorte lapen ke itum along Songjapi lo isi APHLC along women wing atum dolo, atum pensi alangliphan Karbi apoho pen itum APHLC along itum dengponpo, Karbi apoho pensi itum arvakponpo. Okay. Neli men le Kabon pu, Kabon Teronpi. Tangte neli na tuve angbong nangliso lapuson BJP klembangphu atum areng ahu kapaso aphuthak nangli ahin pen kopisi ningduk lapen kopisi rat aphan than pachiniji? Ye, lapu ma neli ta arju ta arjulongle ma to dak si karjulonglang, amat non si karjuthulong, amat non nanglitum inut banghini vangsi neli alam ta nangchinidun. Ma kopi pela ne kecheng alam neli ta chinidun-ik. Amat seta chinidun-ik seta non chinijak ateng lo. Neli ta neli rong neli det, neli so aphan pan areng ahu nangpisopi, neli ta neli ning sami-ik-edetpo pu tu. Jadi kedamtang an tame kedang, nangli sopo abang ke ason BJP alongsi, party alongsi cherapdunbom? Cherapdunbomlo, cherapdun ye. Tangte non abang ke nanglitum ahem ihum tame laso party an kekroikre angring dolo ma mate kekroikre thippo lason ning kamatha do ma? To ladak ladak abang ke kroikre thippo mene le neli abang ke hem isi ta chingvai longle lang apot neli abang ke. Ahok pen nangchethan do-iklang, neli ta oso ta chingvai-ik longle lang. Amat party abang ke BJP alongsi neli do-iklang. Ke. Te dak oso abang ta neli ta neli so ateng lo. Neli rong, neli rat si aphan si ba areng ahu nangpisopi pu ba neli ta ning sami un-edetpo.